Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Kua hinga tētahi o ngā pou o te torangapū i Aotearoa nei, otirā te Pirimia i whakatutuki i te tuatahi o ngā whakataunga tiriti a Jim Bolger, e 90 ngā tau. Nō te ata nei ka tae atu a Reuben Taipari ki te Whare Pāremata ki te whakatakoto pētihana e whakahea ana i te pire takutai moana a tēnei kāwanatanga. Nō reira, kei ngā kōtihi maunga o te motu, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere. Hei tīmatanga kōrero mā tātou, nā wai te rēhia mō te tūranga o te kahika o te kaunihera o te Kaipara i tata, kātahi ka tata kē atu i te 31 Pōti noiho e māwehewehe ana i ngā kaitono e toru. Kei te tatauhia tonutia ngā pōti motuhake, ā, tērā te wairua kakati te pūeaea haere ake, ko tētahi hui totoa ko ngā kōrero mō te whai wāhitanga o te Māori ngā take. I takahi atu tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mana, Mane i te ara ki Tākiwira i te ata nei kia pai ai tana whakaemiemi haere i ngā kōrero mō tēnei Hui totoa, ka tū i tēnei ahiahi tonu nei. Tēnā kia whakawhiti atu tātou ki a ia inaia tonu nei. Mārena, mihi ana ki a koe, he aha ngā kōrero kei a koe? Oh, kia ora rā Scotty, katahi anō au ka tae mai ki Mangawhai, heoi anō, ko tētahi o ngā take nui o tēnei rēhi e haere ake nei ko Matua Snow Tāne tērā. Te, tētahi o ngā kaitono Māori, ā, kei muri tata i a Jonathan Larsen te kahika tuarua, ana, kei muri i a Snow Tāne, ko Jason Smith kahika o mua. Nā reira, kia whakarongo ake tātou ki tēnei whirongo. I panaia te karakia. Excuse me, just before we start. Through the chair may I say the karakia? I porowhiua hoki te wāri Māori e te Kaunihera ā-Rohe o Kaipara. Ko rātou te suatahi i Aotearoa. Kei te mura o te ahi ko te kōwhiringa pōti kaunihera, nā te mea tokowhā ngā kaitono kei muri i te whiore o ngā wāri matua e haere ana. So I understand that there's approximately 500 special votes scattered throughout the Kaipara and I understand that of those votes there's a large proportion of the Wairoa ward. Ki taku titiro, e mataku ana ngā iwi e kakī whero rātou. Kei muri iho te uri o Te Roroa a Shane Tāne i a Jonathan Larsen mā te rima pōti mō te turanga kahika. I thought we were in with a chance, I was confident about that, but I didn't think we'd be this close. Mena ia ka toa, koia te Māori tuatahi hei kahika. Mena ka tahuri katoa atu ēnā pōti, ko reira tātou ka kite, ko pari ano te tai, ko roa kē e timu ana. Kei te timu te tai, inā hoki ka tokomaha ake ngā kanohi Māori ki roto i taua kaunihera. Know what those priorities are and how we can all work through them but I think another big part of it is to try and you know become a council that can work together. Ko te kahika o te wā a Craig Jepson tērā kei te kakau o te patu i tēnei wā tonu, kei te tohe ia i tēnei kōwhiringa. The last minute nature of the emergency meeting means that we're a bit in the dark about what's going on. Hei āpōpō ka mōhio ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Anā i tuku karere mai a Kahika Jepson ki a Te Karere i tēnei rā me tona kī e hiahia E hihia ana ia kia whakaae katoa ōna mema kaunihera ki tētahi ko amuamu kia whakawāngia te Tari Taiwhenua nā runga anō i ō rātou kohinga pōtitanga. Heoi anō, hei te haurua i te rima karaka ka hui rātou ki roto ki tēnei o ngā whare, ā, e kore whakaaehia tā mātou kāmera me te kore whakaae o te hāpori ki te kuhu atu ki roto. Scotty. Umm, mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama mārena, mārena ka pai rawa atu, me te aha, ka āta tāria te ahiahi āpōpō e mohio pū ai i puta te ihu o wai hei kahika o te kaipara. Ka mihi ki a koe, mārena, tēnā koe. Whai nō rā e te iwi, nō te ata nei ka tae atu a Reuben Taipari tai ki ngā para mō ngā tika o te Māori ki te Whare Pāremata ki te whakatakoto pētihana e whakahē ana i te pire takutai moana a tēnei kāwanatanga. I reira hoki a Ngāti Toa e tautoko ana i a ia. Nō te 11 karaka i te ata nei ka tukua e ia te pētihana nei ki ngā kaitōrangapū Māori nō ngā kākāriki, Reipa me te Pāti Māori. I puta ake nei i te Whare Pāremata ki te pōhiri i a Taipari me te tautoko hoki i te kaupapa o te pētihana. Ko te karere nui hoki i kōmanawa ake, me mahi nui tātou ki te pana atu i tēnei kāwanatanga. Nō te rua karaka i te ahiahi nei kua eke te rahi o ngā waitohu kei runga i taua pētihana ki tua atu i te 40,000. Koretake tēnei hīkoi ki te haere mai ia tau, ia tau, ki te whakamārama tēnei paremata, tēnei whare, te mana motuhake o tātou te iwi Māori. He kaitiaki tātou o te whenua, he kaitiaki o tātou o te moana. He raupatu tēnei kaupapa te ture kei roto i te whare, e aka hē to tātou mana ki te haere ki te kōti teitei tētahi kaupapa, engari i waka e takahia te mana o tātou te iwi Māori, te iwi kāinga te raruraru. E ai ki ngā kōrero o te wā nei, ka tū te pānuitanga tuatoru o taua pire ā tērā wiki. Kāti hā, ko tā tātou manuhiri tōrangapū o te rā nei, ko Willie Jackson o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Willie, kua roa te wā e hoa! Āe, kia ora, kia ora Scotty, kia ora. E hoa, he maha ngā kaupapa engari hiahia ana ki te kōrero ki a koe i te tuatahi e pā ana ki te matenga o te Pirimia o mua o Jim Bolger. I kōrero koe mōna i te Whare Pāremata i te rā nei, he aha ō kōrero i puta ake nei i a koe? Oh, well, e tika tuatahi ki te mihi ki a, ki tana whānau, tana hoa Joan, ā, nō Ngāti Maniapoto e, e, rātou a Scotty, nō Ngāti Maniapoto, ā, um, he, he rerekē tēnei ra, rangatira a Scotty ki, ki ngā rangatira i roto i te rōpū Nahinara ināianei. Ā, E tokorua a Jim Bolger, nē, tokorua a Jim Bolger i te tīmatanga, oh, i maumahara te riri o ngā Iniāna ki a, ki a ia, nē, ko ia te mina, minita mō, mō Reipa i ngā wā o mua, oh, i whaka, whakaparahako ia i a mātou ngā, ngā uniana, ā, ā, e, e, he, he tino riri mātou, i hīkoi mātou, engari, e, e, i, i huri ia, i huri ia, Scotty, i tautoko ia i a mātou, ā, e ināianei, i te mea ko ia te, te kaiwhakahaere, te, te rangatira, ā, mō te utu, ā, tika mō ngā, mō ngā wahine, Scotty, you know, ā, ā, Fair pay, fair pay. Ko ia tā mātou kaiārahi, i tautoko e ia ngā uniana i ngā rā o mua, he rerekē tana, tana kōrero ināianei. Engari, e tika ana maumahara tana kaha ki te kōkiri ngā kaupapa Māori, Scotty. He, he tangata maia, Mō mātou ngā, ngā iwi Māori, e kore mātou e wareware tana tautoko ki Tainui, ki, ki Ngāi Tahu, ahako he nui ta porotehi i taua wā, tō hoa tama iti me, me aku uncles matua kēkē a Sid me, me Uncle Moana, ahako he tino nui tā rātou porotehi i taua wā, e, e, i kōkiri ia tēnei kaupapa, e, whakataunga treaty, Ā, and, ā, e, e tika me mihi ki a ia mō tērā. Ahakoa ngā mahi kaikiri o tērā wā, eh, e nui te, te kaikiri o tērā wā, Scotty, i kōkiri ia te kaupapa, e tika ana ki te maumahara tēnei rangatira, mihi ki a ia i tēnei wā me tana whānau. Ā, he tino waimarie a tātou te iwi Māori, i te mea, ā, tēnei, ko tēnei te, te, te rangatira o ngā rangatira, a Scotty, rerekē ki ngā rangatira o te Rōpū Nahinara me te Rōpū Reipa. Koina te kōrero nui, Willie, tino rerekē ōna whakaaro, ōna waiaro e pā ana ki te Māori me te Tiriti o Waitangi. I mārama ia, i mārama ia ki te kaupapa o te Tiriti, ā, i mārama hoki ia he aha tēnei mea te tika. Nō reira, koia tēnei ko te mihi atu ki a Jim Bolger kua hinga nei. Hoi anō ka waiho atu tērā take mōna ki te taha, arā, kia hoki mai anō ki ngā kaupapa kei mua i a tātou te hunga ora. E hoa, te pētihana i horahia atu e. Reuben Taipari me Ngāti Toa, i te rā nei e karanga ana ki te kāwanatanga kia whakamate rātou i te pire takutai moana hou nei. I puta koutou ko ngā kākāriki, te Pāti Māori ki te rāhiri i a rātou ngā kaikawe i te pētihana. He aha ō tūmanako mō tēnei pētihana, Willie, ki ō whakaaro, ka whai mana tēnei pētihana i roto i ngā whakaaro o te kāwanatanga, hei aha atu rānei mā rātou? Nā, kāo, kāo, e tika me mihi ki a Reuben mō tana kaha ki te whakahaere, whakarite tēnei kaupapa, a Scotty. Rawe, rawe te mahi a Reuben. E mōkio, mōhio tātou tana kaha ki te kōkiri ngā kaupapa Māori i, i ngā wā katoa. Rawe, rawe, mihi ana, mihi ana ki a ia. E, engari e mōhio, mōhio tātou Scotty, ka whakarerekētia e, e tēnei kāwanatanga e hō ngā ture mō te Māori, eh? Ā, ka kitea e mātou, ā, he huarahi, ā, he, he, he huarahi mō mātou, ā, kātahi ka hurihia, ā, e, e rātou ngā ture, e mōhio tā rātou mahi, a, a Scotty. Ehara e, i te tika kia kaua te kāwanatanga, ā, e wāwao ai. Koina te mate, Scotty, e, mā ngā kōti e whakatau. Koina te, te huarahi tika. Ā, engari e mōhio ana mātou, Ā, ko tēnei kawana, kawanatanga, Scotty, ā, ka, ka whakaekehia e rātou ngā kaupapa Māori, ā, i ngā wā katoa. So, e tika me mihi ki a Reuben, ā, me tana rōpū, me Ngāti Toa i tēnei wā, ā, mō tā, mō tā rātou kaha ki te whakahaere, ā, whakarite tēnei pētihanga, tē, e, pētihana i tēnei wā. Kaupapa tuatoru, Willie, kei ngā ngutu o te marea te Pāti Māori, nā, ko te whakapae he whakahaere whakatuanui kē tā taua pāti, ko te whakapae nā Mariameno Kapa Kīngi te nui rawa o te pūtea i whakapau, te aha atu, te aha atu, te maha o ngā raruraru e pā atu ana ki te Pāti Māori i tēnei wā nei. Kei te rere hoki te kōrero mō John Tāmihere, Ā, koia te tangata kei te hāputa o ēnei raruraru katoa. Pēhea ō whakaaro, Willie, me aha te Pāti Māori e kotahi anō ai rātou? Kua mōhio tāua ai, ko JT te raru ai, āe, whakaae tā, whakaae ki, ki tērā kaupapa, nā, kāo, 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 aroha ki taku hoa, a JT i tēnei wā. O, tino, tino aroha au ki te Pāti Māori i tēnei wā, kāre pai, Kāre pai i te mea, ki ahau ko te mea nui ko te kaupapa Māori. Kāre pīrangi ahau ki te kōrero e pā ana ki te Pāti Māori ia rā, ia rā, ia wiki, ia wiki, e maumau taima. Tēnei wiki, ko tēnei te wiki ki te whakanui i te, te mahi a Orene Kaipara. Rawe ki te kite a Orene Kaipara. Engari, i roto i ngā pēpa i kite mātou te kōrero a te Pāti Māori, kāre e pai. E, e, e tika mō JT ināianei kia, kia whakatikatika tēnei kaupapa. Kāre pai tēnei kōrero hara i roto i te pēpi ināianei e pā ana ki a Eru me tana māmā me, me ngā raru o te Pāti Māori, kāre e pai. Ko te, ko te mea nui uh, ki ahau e tika ana kia whakakōtahi mō te kaupapa. He āta kaupapa, we, kei te pīrangi mātou uh, ki te patu i tēnei kāwanatanga. Koina te mea nui i tēnei wā, Scotty. Ka pai, ka pai ō korero, Willie, engari e pai tonu ana rānei kia mahi tahi a Reipa ki te Pāti Māori kia tū ai he kāwanatanga? Me tīmata kē rānei koutou o Reipa ki te patipati i a Winitana rāua ko Matua Shane? Hei aha Matua Shane, hei? Hei aha Matua Shane. Ahakoa te he, pai ana ki te whakarongo ki a Matua Shane i runga i te hōtaka karere, e, e rawe ki te whakarongo ki a Matua Shane. Nā, kao, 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 e mōhio, mōhio tātou te rautaki e tika ana ki te mahi tahi, ki te mahi i te taha te Pāti Māori, ahako, ā, he maha ngā raruraru i roto i te pāti i tēnei wā, ko te tūmanako o kia Kia pai ta haere. Koira te tino tumanako i tēnei wā. Korero ki tō hoa JT kia whakatikatika tēnei kaupapa. Mōhio mātou te, te hoa riri i tēnei wā, ko te hoa riri ko tēnei kawanatanga, a, a, Scotty. So, pai ana, pai ana. Ahako kei reira ngā raru, pa, pai ana, a, a, kei te tata ki te motu o tēnei tau, ko te tumanako, wa, Ka, ka, ka huri, ka huri a, tē, a tērā tau. Koirā tā mātou tūmanako i tēnei wā. William, kei te mohio te katoa ko wai te tangata tika kia kōrero atu ki a JT ko koe. E kore rawa ia e whakarongo mai ki ahau. Engari mihi ana ki a koe Willie, tēnā koe, rawe, rawe te whakarongo ki a koe i ō kōrero i tēnei rā e pā ana ki ēnei kaupapa maha. Mihi ana ki a koe Willie, rawe, tēnā koe. Kia ora, kia ora Scotty. Kia ora rawa atu. Hoi anō rā e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga. E matatau kē ana ki te reo taketake o Hawai'i nāianei, e matatau ana hoki ki te reo taketake o Aotearoa. Whai muri iho i te ono tau ōna i Te Whare Wānanga o Waikato kei te kōrero ahau mō te awa Kamali'i Manning kia mau tonu mai e whai ake nei ko te pūrongo mōna. Hoki mai anō ki te karere e matatau ana ki te reo taketake o Hawaii, ināianei e matatau ana hoki ki te reo taketake o Aotearoa, whai muri iho i ōna tau i Te Whare Wānanga o Waikato. Kātahi anō a Te Awa Kamali'i Manning ka whai i tana tohu i taua whare wānanga. He tangata i whānau ki Hawaii, i whakatipuria ake hoki ki tōna reo tūpuna o reira. Nā Kōnaia ka haere mai ki Aotearoa ki te ako i te reo o ōna tūpuna Māori me te tuitui i te whanaungatanga ki tēnei taha ōna. Nā ko nā pulapula o nei au e holo nei, e ala mai kākou e nā kī, nā mamo. Tūtaki atu te haka me te hula. Iti te kupu, nui te kōrero o te pāpā. Miharo! The tools of te reo Hawai'i, te reo Māori me te reo Pākehā hoki. Ako i te reo Māori ki te ako i tōku whakapapa, me ērā āhuatanga katoa. Āe, koirā te tino take. Me te tūtaki hoki i tōku whānau ki Rāhui Pōkeka, tūhono i tērā āhuatanga i waenganui i ngā tangata Hawai'i, me mātou Ngai Māori. I tupu a Te Awa Manning ki Hawaii i roto i tōna reo taketake o Hawaii. Hoi ko tōna reo Māori kei te tupu i ēnei rā. Ā, ki au, ki au nei, āe, tino whakaae tēnā. I runga i te mea, he tino rite ngā reo e rua, he tino rite ngā, ngā tikanga, me te rerenga o te reo. Tētahi o ngā wā, he rerekē ngā kupu, engari mō te nuinga o te wā, yeah, he, he tino rite. Ā, koirā te take i āhua Piki au ki tērā taumata o te reo. He reo ka mehameha, he reo nō tua whakarere. Oh, nui ka haʻaheo, nui ke aloha no koʻu kaikunāne i ka ʻike ʻana i kona mauli o ke Hawaiʻi, o kona reo Māori i nā tikanga ʻelua o ko kākou ʻāina, o ko kākou whenua. Nui ka haʻaheo no koʻu papa, koʻu nana. E whakahīhī Te Whare Wānanga o Waikato me tēnei reo arero toru. Waikato, Te Manu Taupori Award, which recognises excellence. E mihi ana ki tōku whānau, ki te whare wānanga o nei o Waikato, āe, me ērā āhuatanga katoa. Kare e kupu, kare e kupu, e tino harikoa, hikaka ana te ngākau. Āe, ki te kite i ngā tauira e whai tohu ana, e whai i tēnei ara, Ki te haramai i ngā whare wānanga, ki te ako, āe. He wahi leo mahalo kēia i koʻu ʻohana, na lākou i hōʻea mai mai nā mokupuni o Hawaiʻi, mai Hawaiʻi nui ākea e kākoʻo mai iaʻu me kaʻu hana nui i ke kula nui nei o Te Whare Wānanga o Waikato, nō reira, he mihi atu tēnā ki a rātou. Ngā reo ka mehameha ka potaia ki te kāinga. Potaka Maipi, Te Karere. Nō reira e te iwi, hei muri ake i te whakatā poto, ka rere ko ngā kupu matatangitangi ki a Jim Bolger i ngā rangatira o te iwi Māori. Hoki mai anō ki te karere. Nā, kua hinga tētahi o ngā pou o te torangapū i Aotearoa nei, otirā te Pirimia i whakatutuki i te tuatahi o ngā whakataunga tiriti a Jim Bolger, e 90 ngā tau. Nā tana ārahi i a tātou hei Pirimia ka rerekē ngā whakaaro o te marea ki te mahi whakaea i ngā hē o mua. Ā, koia pea tāna ōhākī i rerekē ai ō tātou waiaro ki te inamata, i rerekē ai ō tātou whakaaro ki te anamata. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. He rākau taumatua o te ao tōrangapū. Kua hinga. Ko Jim Bolger te Pirimia o tēnei whenua i te tau 1990 ki te tau 1997. Nāna i tuwhera mai te kuaha kia tutuki ai te hara a te Karauna ki a mātou. Ko ia te kaipara i te ara mō ngā take Tiriti a mohoa noa nei. Tuatahi, kāre te ao Pākehā e kotahi ana kia tutuki wā mātou kerēme. Tuarua, Kāre ētehi o ngā iwi i tautoko kia tutuki i a Waikato tō rātou kaupapa o te take raupatu. Ko te take raupatu a Waikato-Tainui tērā, te whakataunga tiriti tuatahi ki Aotearoa. Atu i ngā whenua i raupatutia, 1.2 miriona eka i tāhaetia e te Karauna, i raupatutia tō mātou awa. Nā, ko te whenua me te awa i tāhaetia e te Pākehā. Engari, nāna anō i whakatutuki kia tika ngā hara a te Karauna ki a mātou. Nāna anō i tōia mai a Kuini Erihāpeti ki te haina i tā mātou whakaaetanga. Ko ia hoki tētahi pou whakawhirinaki i tutuki ai ngā kerēme o te iwi a Ngāi Tahu. Inā kē te kaitā o ngā kaupapa i tutuki nōna e Pirimia ana, ko te whakapakari i te hononga ki te iwi Māori me ana kaupapa huhua, me te kī ake a ngā rangatira ā-iwi, He momo, he rangatira, e kore e kitea anō. Koirā rā te pai o tēnā rangatira. Ina makere mai te kupu a Jim Bolger ka mana te kupu, ka tapu te kupu. Kāre pēnei i ngā mema pāremata o ēnei rā, tēnei Pirimia i tēnei wā. Ka takoto tīraha tōna tūpāpaku ki te whare pāremata āpōpō, Ka mutu ka whakahaerehia wana karakia whakamutunga ki te whare karakia o Hato Petera ki Kirikiriroa a tērā wiki. Te Okiwa McLean, Te Karere. Kāti hā e te iwi, kua tae ki te wā e tahuri ai tātou ki ngā tohu huarere o te wā. Ka tiro au ki te moana, ka tiro au ki uta, kua riro, kua riro, aue taupuri e, ko te nānu tēnā, e noho nei ngā iwi, e tupu ake ngā tamariki e, e tupu ake ngā tamariki e, Nō reira, e kare mā e mihi ana ki a koutou katoa puta noa i te motu i mātaki mai anō i te karere i tēnei rā. Noho ora mai i roto i ngā manaakitanga o te wā huri noa i te motu, tūrou parea, tūrou Hawaiki. Mō te mana Māori auē, mō te mana Māori auē, e hua e. Ko te reo te take.